Cas tsis kam nrau kiag li nyuj no. Caij xis loj xwb no nws hais. Noj nws nrau lawm, tsa tswv yim nrau lawm. Nrau kiag ob sij rau piam. Li ko. Tshab plaws. Ceev tag tag. Kuv no, tsis txho tsis tshua kam lawm thiab pob. Txho tsis kam thiab lauj. Txho tsis kam lawm. Ob khub no mas ntau xwb na. Ob tug muaj ub na. Ub yam nkaus na. Xwb, ob khub no mas. Ub, ub no khub ntev ib yam nkaus thiab. Khub no ntev ib yam nkaus thiab. Tso mas ntau xwb na, khub nyuj dub yam na. Nyuj dub yam na. Nyuj dub yam na, ej tag tag na. Txaj khub ib yam nkaus na. Nyuj dub os. Ntau ib yam nkaus na, nrau zog na, nyob deb zog tsis pom li xwb. Yeej muaj zog ib yam nkaus na. Lub no tsis yog li na. Nyom kiag nyom kiag na. Mej tsis ncaim dab xwb. Nrau kiag no lawm. Tus tod mej tsis ncaim dab xwb, yog nws caj dab ne zog. Caj dab lam loj zog mas ib yam nkaus na, puag tod na. Nrau puag tod li lauj. Nqa hlo nqa hlo xwb na. Nqa hlo nqa hlo xwb na. Ncaws ncaws lawm na. Nws lub zog tsis tshua luaj ces nws lub tsis xaim xaim na. Nws kuj tau xaim xaim zog lawm tias yog nws caj dab tsis tshua khov thiab nws ncaim dab lawm xwb. Txhob ncaim dab mas nws kuj tau ntshai me ntsis tus tom no lawm, yog tus tom no caj dab ntug zog lawm, nws kuj tau ntshai me ntsis na. Tus no yog tus yeej kiag lawm. Caj dab yeej loj zog. Tus tom no ncaim dab heev na, tus swb na tus tom no. Tus tom no yog tus swb. Ob khub no mas ej kiag na. Puas tas yog twb tsis nrau ces hla ob peb teg thiab. Rau xwb na. Ua rau kiag na. Txawj ib yam nkaus na, yog pom nqa xwb na phooj ywg na. Pom qhov nqa xwb na. Ua, nrog, yuav nqa tiag tiag na, yog zoo saib tiag tiag na. Yuav nqa tiag tiag na, nrog na. Nqa xwb xwb na. Yuav nqa na, yuav nrov lawm ntag na. Yeej nqa xwb xwb na. Nqa xwb xwb na. Nrov dib ntshaj lawm ntag na. Ob kub nrov loj kawg tab sis tsis tau nqa na. Ib pliag yeej pom qhov nqa thiab na. Qhov no nws tau ncaim dab lawm nws twb tau khiav lawm na. Txhob ncaim dab mas yeej tsis tau dhia li na, txawj tag nrho na. Nqi ob peb teg na, muab ceem tag tag li na. Nqi ob peb teg dib ntshaj dib ntshaj lawm. Pob ntseg, qhov raug nrov ntshaj nrov ntshaj, raug pob ntseg me me. Me me pob ntseg na. Tes no nws nce dab nws twb tau liag lawm, tsis pom raug ib co kiag. Ua peb tes. Tus no yog tus ej na. Tus no na, kub zoo zoo na, tus nqi tus nrad ob peb tes na. Tes no nws ncaim lawm.